بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنستعرض اليوم الدرس الثاني من دروس جهاز الدوران، والذي يتحدث عن القلب. يتوقع منك في نهاية الدرس أن تحققي الأهداف التالية: أولاً، أن توضحي المقصود بالقلب. ثانياً، أن تعددي أجزاء القلب. ثالثاً، أن تشرحي وظيفة القلب. وفي البداية هيا نتذكر ما هو تركيب جهاز الدوران. لعلك تذكرت أن تركيب جهاز الدوران يتكون من 3 أجزاء، وهي القلب والأوعية الدموية والدم. بعد مشاهدتك للصور المجاورة، أجيبي عن الأسئلة التالية: أين يقع القلب بالنسبة للتجويف الصدري في جسم الإنسان؟ وما هي الأعضاء المحيطة بالقلب من جسم الإنسان؟ بعد مشاهدتك لأول 35 ثانية من مقطع الفيديو التالي، عليك أن تجيبي عن الأسئلة التالية: أين يقع القلب في جسم الإنسان؟ وماذا يحيط بالقلب؟ قلب الإنسان. في البشر القلب واقع مركزيا بين الرئتين، مع تقريبا ثلثين من كتلته مائل أو منحرف تجاه يسار خط المنتصف، فهو عضو عضلي مجوف شكله مثل المخروط الغير حاد في حجم قبضة اليد. ويتضمن القلب في المركز غشاء النسيج الرابط الذي يسمى تأمور شغاف القلب. تأمور القلب به طبقات بها سائل يملأ التجويف الذي في الوسط يسمى سائل التأمور، ويمنع الاحتكاك بين الطبقتين التي تحيط بالقلب، الذي يصنع من 3 طبقات تسمى جدارا خارجيا للقلب. عضلات القلب في الوسط وفي الداخل وتأمور القلب. والقلب له 4 حجرات. الحجرات منفصلة عن بعضهم البعض بالحواجز. الحجرتان العلويتان تسميا الأذين الأيمن والأذين الأيسر، والحجرتان السفليتان تسميا البطين الأيمن والبطين الأيسر. وترى الصمامات بين الأذين الأيسر والبطين الأيسر، وأيضا بين الأذين الأيمن والبطين الأيمن. هذه الصمامات لها أغلفة عضلية تسمح بتدفق الدم فقط من الأذين إلى البطين. إن القلب مجهز بالعضلات الخاصة وتسمى العضلات القلبية. التي تتقلص وترتخي وتأخذ دما من الوريد الكبير ويسمى الوريد الأجوف، ويصب في الأذين الأيمن. الدم الآتي من الأنسجة يكون به كمية قليلة جدا من الأكسجين. الوريد الرئوي يجيء من الرئتين ويصب دما مؤكسدا في البطين الأيمن، والأذين الأيسر يصب دما مؤكسدا في البطين الأيسر، ثم يتقلص البطينان. ومن البطين الأيمن يمر الدم المؤكسد عبر الشريان الرئوي إلى الرئتين. ومن البطين الأيسر يوزع الدم المؤكسد عبر الشريان الأورطي إلى جميع أجزاء الجسم. بهذه العملية الدم الغير مؤكسد يأتي من الأنسجة إلى القلب، ثم يعود الدم المؤكسد الموجود في الرئتين إلى القلب. يتدفق الدم مرتين خلال القلب، وتسمى توزيعا مضاعفا. لعلك لاحظت واستنتجت أن القلب يقع في جسم الإنسان في منتصف التجويف الصدري، مائلا قليلا إلى اليسار، ويحيط بالقلب الرئتين
والقفص الصدري. بعد مشاهدتك للصور التالية عليك أن توضحي ما هو القلب. بعد مشاهدتك للصور الموجودة في الشريحة عليك أن تستنتجي ما هو القلب. لعلك استنتجت أن القلب هو أولاً مضخة، وثانياً يتكون من عضلات فهو مضخة عضلية، ثالثاً أجوف من الداخل فإذا هو مضخة عضلية جوفاء. إذا قبضت يدك فستجدي أن حجم القلب لا يتجاوز حجم قبضة اليد، ولا تزيد كتلته عن 450 جراما. يحاط القلب بغشاء يسمى غشاء التامور، وشكله يشبه شكل المخروط الذي قاعدته للأعلى ورأسه للأسفل. والآن عليك مرة أخرى أن تجيبي لوحدك ما هو تركيب القلب. بعد مشاهدتك للصور السابقة عليك أن تصفي ما هو القلب. القلب هو مضخة عضلية جوفاء لا يتجاوز حجمه قبضة اليد، ولا تزيد كتلته عن 450 جراما، ويضخ الدم إلى جميع أنحاء الجسم. بعد مشاهدتك للصورة المجاورة عليك أن تجيبي عن الأسئلة التالية: مما يتكون جدار القلب؟ ما نوع العضلات المكونة له؟ بماذا يحاط القلب؟ وما اسم الغشاء الذي يحيط بالقلب؟ وما هو شكل القلب؟ يتكون جدار القلب من نسيج عضلي خاص يتكون من ألياف عضلية مخططة ترتبط مع بعضها البعض. يحاط القلب بغشاء يسمى غشاء التامور، يشبه القلب في شكله مخروطاً، قاعدته إلى الأعلى ورأسه إلى الأسفل. بعد مشاهدتك للصورة التالية عليك أن توضحي أجزاء القلب. بعد مشاهدتك للصور التالية عليك أن تتتبعي الأسهم وإلى ما تشير. هيا نتتبع أجزاء القلب. لعلك لاحظت أن القلب يتكون من قسمين، قسم أيمن وقسم أيسر، ويفصل بين القسمين جدار عضلي فاصل. يتكون القسم الأيمن من أذين أيمن وبطين أيمن، ويفصل بينهما صمام ثلاثي الشرفات. ويتكون القسم الأيسر من أذين أيسر وبطين أيسر، ويفصل بينهما صمام ثنائي الشرفات. والآن عليك أن تذكري لوحدك وتعددي لوحدك أجزاء القلب. بعد مشاهدتك لدقيقتان ونصف من مقطع الفيديو الموجود على الشريحة التالية عليك أن توضحي ماذا يشبه شكل القلب وما هي أجزاؤه. كيف يعمل القلب؟ القلب المضخة الحية العجيبة في هذا العالم، محرك الدورة الدموية في الجسم، رمز الحياة في الإنسان، مصدر العواطف والشجاعة عند القدامى، عضلة تعمل ليل نهار طوال العمر دون كلل أو ملل لتضخ الدم لجميع أجزاء الجسم، حاملا الأكسجين والغذاء إلى مختلف نواحي الجسم
ليبقى ينبض بالحياة. يتكون القلب من نصفين أيمن وأيسر بالنسبة للجسم، كل نصف فيه حجرتين، العليا تسمى الأذين والسفلى تسمى البطين، ويفصل بينهما صمام يتحكم بانتقال الدم بينهما. يصب الدم القادم من دورته من الجسم في الأذين الأيمن من القلب، ومن ثم يتقلص الأذين وينفتح الصمام الثلاثي بين الأذين الأيمن والبطين، فيتدفق الدم إلى البطين الأيمن ويغلق الصمام لضمان عدم عودة الدم إلى الأذين الأيمن. بعد ذلك تتقلص عضلة البطين الأيمن وينفتح الصمام الرئوي ليندفع الدم المحمل بثاني أكسيد الكربون إلى الرئتين عبر الشريان الرئوي، ويتم إغلاق الصمام من بعد خروج الدم لضمان عدم رجوع الدم إلى البطين الأيمن. ويتزامن مع هذه العملية عملية يتدفق فيها الدم إلى الأذين الأيسر، ومن ثم تتقلص عضلة هذا الأذين وينفتح الصمام التاجي فيتدفق الدم إلى البطين الأيسر ويغلق الصمام لضمان عدم رجوع الدم. وأخيرا تنقبض عضلة البطين الأيسر لتدفع الدم بقوة عبر الشريان الأبهر إلى كل أنحاء الجسم حاملا الأكسجين والغذاء، ومن ثم تتكرر الدورة السابقة بشكل مستمر لإبقاء الجسم على قيد الحياة. ينبض القلب 140 مرة عند المولود الجديد، ويتناقص هذا العدد إلى 100 في عمر 3 سنوات، ويستمر العدد بالتناقص حتى يصل إلى معدل 80 نبضة في الدقيقة عند الإنسان البالغ. ويختلف معدل دقات القلب حسب النشاط الذي يقوم به الإنسان، فإذا كنت تمارس الرياضة فإن دقات قلبك سوف تزيد حتى يتمكن الدم من إيصال الأكسجين والغذاء بشكل أسرع إلى الجسم، حتى يتمكن من الحصول على الطاقة اللازمة لأداء التمارين الرياضية. أما في حالة الجلوس فإن القلب يعود إلى معدل النبضات الطبيعي، لأن الإنسان لا يحتاج إلى الكثير من الطاقة في تلك الحالة. وللعلم فإن القلب ينبض ما يقارب 115 ألف نبضة في اليوم، و42 مليون مرة في السنة، و3 بلايين مرة في متوسط عمر الإنسان. ولتكتمل صورة عظمة الخالق فيجب عليك أن تعلم أن القلب يضخ حوالي 12 ألف لتر من الدم في اليوم، و300 مليون لتر من الدم في متوسط عمر الإنسان، وأن القوة المبذولة لضخ هذه الكمية يكفي لرفع 10 أطنان إلى علو 16 كيلو متر في الهواء، وأن قلبين معا يمكنهما أن يجهزا قوة كافية لتحريك شاحنة حول العالم ولمدة 2 سنين، فسبحان الخالق العظيم. وأخيرا فإنه لا بد من التذكير بدور القرآن في هذا المجال، فقد ذكر القرآن الكريم القلب في كثير من الآيات، وربطه بالاطمئنان والعقل والخوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
بسم الله الرحمن الرحيم إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. ولا ننسى دور العلماء العرب والمسلمين في هذا المجال أيضا، فقد كان ابن النفيس أول من اكتشف الدورة الدموية في الإنسان. والآن سيتم عرض مقطع فيديو باللغة الإنجليزية، وعليك أن تشرحي أجزاء القلب مع الفيديو. Alright, this is a model of the heart, and you can appreciate how the heart is divided into 4 chambers. We have the right atrium, the left atrium, the left ventricle, and the right ventricle. So we can kind of open it up a little bit like this. Actually, let's begin, however, by closing the heart up. You can appreciate how the right ventricle is blue in this particular model to indicate that it's deoxygenated blood that's traveling to the right side of the heart. The left side of the heart, however, gets oxygenated blood, and why this is orange we'll never know, but nonetheless it is oxygenated blood as opposed to blue, right? Okay, good. Alright, well, let's take a look first at maybe a few grooves that we have around the heart. In the area of the cardiac skeleton is a groove between the atria and the ventricles, and this is referred to as the atrial ventricular groove. There's also a groove in the region where the wall between the 2 ventricles lies. You can appreciate that this is a wall between the 2 ventricles. We call this the interventricular septum. And likewise, where the septum exists, we have a groove that these blood vessels rest in, and therefore this is the interventricular septum with the interventricular groove. So the groove is the interventricular groove. All right, well, let's take a look at some blood vessels. So I'm going to begin by taking this heart model off. Let's look at the big blood vessel first. This great big one is the aorta. This is essentially sending oxygenated blood throughout the body. And of course it's arising from the left ventricle. This large vessel in front of it is also an artery, believe it or not, in spite of the fact that it is blue. And this is referred to as the pulmonary trunk. The pulmonary trunk is going to be branching into 2 pulmonary arteries, a left pulmonary artery and a right pulmonary artery. Now notice that these pulmonary arteries are blue, right, in color, which means that they are transporting deoxygenated blood. But they are arteries by definition, because arteries send blood away from the heart. So both the aorta and the pulmonary trunk are arteries. Likewise, veins send blood to the heart. Here's a very large vein and another very large vein, and these 2 collectively are called the vena cava. This would be the superior vena cava. This is the inferior vena cava. Again, blood is brought to the heart via veins. Now, blood is coming from the lungs to the heart on the left side. So we also have veins on the left side, but these veins are red because the blood coming from the lungs is oxygenated blood. And so these would be the pulmonary veins. So there's 2 here on the left side draining into the left atrium, and there's 2 on the right side also draining into the left atrium. Okay, good. Well, let's talk about the blood vessels that feed the heart itself, feed blood to the heart itself, and drain the heart. Let's begin by looking at 2 that are associated directly with the aorta. So coming off the aorta is this one on the right side, simply called the right coronary artery. And then there's a little stubby one on the left side called the left coronary artery. The left coronary artery is going to branch into 2 arteries. This one going around the heart is the circumflex artery. Again, that's the red vessel. And the one going down here in this interventricular groove, the red one, is the anterior
interventricular artery. If we take a look down here, this right coronary artery persists all the way down, and we have an artery that kind of goes off the side of the heart here. We're not going to be bothered with these others, who knows what they're supposed to be, but this particular one is the marginal artery. So this particular artery at the base here is the marginal artery, really not the base of the heart. This is going more toward the apex, the point of the heart, but I'm just referring to the series of arteries that would be at the base of them, right? And so this again is the marginal artery. All right, now let's take a look at the veins, and probably the best way to look at the veins that essentially take blood from the heart muscle be at the back of the heart. We have a very large vein here, and actually if we follow that all the way from the front, let's do that first. So this is a very large vein, travels from here all the way around, following the circumflex artery, all the way around to essentially draining in this big bulge. And this large vein is called the great cardiac vein. Likewise, there's one that follows the back of the heart in the interventricular septum at the back of the heart. And so this is going to be referred to as the middle cardiac vein, and then there's the small cardiac vein. All three of them drain into this large bulge, which we refer to as the coronary sinus. The coronary sinus. Now the coronary sinus drains deoxygenated blood back into the left, or I should say the right side of the heart, and it goes here, right there, into the opening of the coronary sinus as it's draining into then the right atrium. Okay, good. Notice too that the great, the small, and the middle cardiac veins seem to form kind of a fancy T. Can you see the T? And of course all of them are going to have a convergence here right there at the coronary sinus. Good. All right, now as there is an anterior interventricular artery in the interventricular sulcus, there's also a posterior interventricular artery right here. And of course it's going to be joining with the circumflex artery, and this of course is the right coronary artery here coming around the back. All right, good. Well, let's take a look now at some valves. هيا نعدد مرة أخرى أجزاء القلب. أذين أيمن، بطين أيمن، يفصل بينهما صمام ثلاثي الشرفات. والقسم الأيسر يتكون من أذين أيسر وبطين أيسر، ويفصل بينهما صمام ثنائي الشرفات. بعد مشاهدتك لمقطع الفيديو التالي أجيبي عن الأسئلة التالية: كم يبلغ عدد حجرات القلب؟ وما هي أسماؤها؟ How much do you know about the cardiovascular system? At the center of the cardiovascular system is the heart, which is a muscle about the size of your fist, located to the left of the middle of your chest. Your heart pumps the blood through the body's arteries and veins. Oh, I love arteries and veins. The blood carries the oxygen and nutrients that the body needs, and carries away the carbon dioxide and chemical waste so that the body can get rid of them. This movement of the blood through the heart and the blood vessels of the body is called circulation. The heart has 4 chambers: the right atrium, the right ventricle, the left atrium, and the left ventricle. These chambers work as a great synchronized team. The atria on both sides of the heart receive incoming blood first,
and then send it down to the ventricles to be pumped out. The right side of your heart receives oxygen-poor blood from the body and pumps it into the lungs to get rid of carbon dioxide and pick up oxygen. the left side of the heart receives oxygen-rich blood from the lungs and pumps it back out to the body. The heart relies on 4 valves to move the blood in your heart in the right direction. The sound your heart makes as it beats comes mostly from the sound of these valves, opening and closing. Blood pressure is a measurement of the force of blood as it flows through the arteries of the cardiovascular system. The top number is called The systolic pressure. and is the pressure found in the arteries, while the heart muscles are tightening and squeezing blood out of the heart. The bottom number is, The diastolic pressure. which is the pressure of the blood as it continues to flow through the arteries between heartbeats. When most people think of the heart, they think of love. The end. للقلب 4 حجرات: أذين أيمن وبطين أيمن وأذين أيسر وبطين أيسر، أي أذينان وبطينان. بعد مشاهدتك للصور المجاورة أجيبي عن الأسئلة التالية: كم يبلغ عدد الصمامات الموجودة في القلب؟ وما هو شكلها؟ وأين تقع؟ يوجد للقلب صمامان: صمام ثلاثي الشرفات وصمام ثنائي الشرفات. يقع الصمام ثلاثي الشرفات بين الأذين الأيمن والبطين الأيمن، بينما يقع الصمام ثنائي الشرفات بين الأذين الأيسر والبطين الأيسر. هيا نلخص ما درسنا. يتألف القلب من 4 حجرات تسمى الأذينين والبطينين. القسم الأيمن من القلب يضم الأذين الأيمن والبطين الأيمن، ويفصل بينهما صمام ثلاثي الشرفات، بينما يضم الجزء الأيسر كلا من الأذين الأيسر والبطين الأيسر، حيث يفصل بينهما صمام ثنائي الشرفات. وهذا الصمام هو الذي يسمح بمرور الدم باتجاه واحد فقط، أي من الأذين إلى البطين، ويمنعه من الرجوع ثانية. والجانب الأيمن من القلب مفصول عن الجانب الأيسر من القلب بحاجز عضلي. بعد مشاهدتك للصورة المجاورة عليك أن تجيبي عن السؤال التالي: ما هو نبض القلب؟ لعلك لاحظت أن نبض القلب هو الانقباضات المتتالية لعضلات القلب من الأذينين إلى البطينين مع بعضهما البعض. عندما يذهب الإنسان إلى الطبيب ليقوم بعملية تخطيط القلب، فإنه يرى 3 قمم. فما هي هذه القمم؟ تخطيط القلب يتكون من 3 قمم هي: القمة الأولى وتمثل انقباض جدار الأذنين، أما القمة الثانية فتمثل انقباض جدار البطينين، والقمة الثالثة تمثل ارتخاء عضلات جدار البطينين. تخطيط القلب يتكون من 3 قمم، فماذا تمثل كل قمة؟
وأخيرا بعد مشاهدتك لمقطع الفيديو التالي عليك أن تشرحي وظيفة القلب. The heart is located in the center of the chest, inclined slightly towards the left-hand side. It shares the interior of the rib cage with the lungs. In cross-section, we can see that it's hollow and divided into 4 chambers. The heart is basically a sac of specialized muscle filled with blood, oxygen-rich blood and oxygen-poor blood. Connected to these chambers are the largest blood vessels in the body. From these branch out the lesser blood vessels, which, along with the blood, comprise the rest of the circulatory system. The heart powers the circulatory system. It is the pump, and pumping blood is its one and only job. The circulatory system distributes food and oxygen to, and takes wastes away from, each of the individual cells of the human body. The blood vessels reach these cells by branching out into capillaries, the smallest and most plentiful blood vessels. The blood carries the food and oxygen, which pass through the thin walls of the capillaries and directly into the living cells. At the same time, wastes from the cells pass back into the capillaries. Without a constant supply of fresh blood, the cells would quickly die. It's the heart's job to keep the blood in motion. حكمة الدرس: قلب وسع الله فوسع عباده.